Ngato recording butuwu, recording ngo, I concur with you ni ngato myero obed latic, lacii cene because in icako mako cal, cal butu nining? Icako mako calwu i cawa ma wun wucito macalo laco ki dako nining? Ineno? An mere onongo atamo ni gwoki, an atamo ni gwoki in, gwok in onongo itye i cwar en, ento dok secretly gwok bene dok itye ka buto ki laremi cwari, ci dong kome icito gin giko gin lurem kono ki ngo ngo gini. Inen, lamego-ni gikito kelo kwede an into affair ne ni, Kit iwinyo awaci, lamego onongo ngeyo dong nen calo lamego ca-ni. Nyeko en omako. Pien ingeyo mon loko, aa kono an larema kono timo ngo, kono tye nining ki nga gini. So, lamego-ni pe bene onongo ngeya. Lamego-ni dong pien emitine onongo tye kumeno, lamego ocako yenyo yo me nonga, ocako wek en ebedo agenta. Of course Bosmic in wan wabedo kwedwu i kwir pa lamwaka. Wan angene kwedi. Secondly, gin ma pire tek ma tin omyero amito inge en ni an latin Kitgum. En gin oweko an akato kwir i bar dege layibi ka eni. Side me tung barracks-ci. Pien lukit gum leb ma dong gicako waco ni, Aa, in lakit gum ma ata ki nga? Dano wek ayelo mo dong peke. Kit dong nyo lakit gum-mi dong kicwalo i cere. Oyere. Yes. En aye dong kit akato kwede kwir. An bene awaci it's true an gira latin kit gum. En the same leb en en oromo otim otim Geoffrey ma tye meya. Ni lukumalo ni Gin aye dong gimito gin gibed lutela. And I must tell you, gulu tye i cingwa pien ni meya ma otimmi a gi loka. Kancila me me Layibi South onen can, onen can a ki Pader. That tells you ni lutela ni pole Ogweta Andrew. Ka gilwongo ni Ogweta in ingeyo ka ma Ogweta a iye. Ki dong ngat ma dong adong acel en odong Maurice ene dano me me gine ka ca me me omoro. That is the truth of the the fact ma tye mere eno. Watim kuman. Um, wan kwedi omyero warwatte i gulu and then wanen kit me lwongo nyako ni and then wawac leb Acholi ma romo konyo nyako ni. Wawac i wi en, wabilwongo en ci watitte ni moni manok ma kibinongo-ni kibimiye nongo gin mo mere manok ma kit ma en mito. Ento en pe onyeb gin mo odok calo biacara pien i Acholi buto pe kitiyo ki biacara. Exactly. Balo culture. Why should we meet this lady, we must meet this lady, both me and you, and then kong ki counseling nyako ni, ni en mono dong i kwone bigak dong dano ma tek acito ka buto ki laco myero recording o i video, myero recording o. Ka diki, ka diki maca wan co wacako tito ki dano ni lamego eni ka ocito ka buto kedi mako cal-li-o, mako vidio-ni-o, ci co doko lworo. En obinongo keny ada, pe obinongo tek kwo. Ka ni mon ma tye i odi egi-ni weng gitimo kit eno-ni, onongo kop pe wi lobo oto woko dong. So. Gin o ending up otimo, oyenyo yo weng onongo nama pa madam ma pa ma. Ogoyo cim bot madam, o forwarding cal-li-o bot madam, Oloko ki madam at length ma gunyamo lok madwong adada i koma kit ma gin otime eno. But mess madit ma en otimo ene ni en tye ka mito me tiyo cene ne. Pe dong bene an I have my wife ma tye ki latin acel wa en kikome ma onongo tye i lok kweda onongo ngeyo bene awaco ire ni an atye ki dako. Ci. Anyaka-ni myero kilok kwede. Ki dong latin anyaka-ni abilega alega each time ma latin anyaka-ni gonyo i cim pe ibed ger, pe ibed ger because mako dwoni-o and ka omako dwoni-o ci dwon me gero eni ingeyo mon are favored kwede. Niang women are favored omera, women are favored. Kadi kadi dako aye obalo ka ka mistake mo otimme ce in dwoni mo me gero kimako in dong idoko labal. So always be very careful. Ka ogoyo cim boti be just smile pe bed igere. Instead bed ka miye tam aye ni jami ma kit man ki man in omyero ijuk timone oko pien bibalo anyimmi ki ngo. Those are the things ma in iloko, those are advice ma ngato pe cito kwede ka mo ka dot. Kene an aloko ki lamegi dong kiti eno dong tyen madwong pe niang ya. Lamegi ni wai en pe iparo gin mo keken awe nen ba in i dako ange ni imito bedo olo ki laco kadi dong pe an ibe bedo ki laco ci laco ma in ibe bedo kwede ni mitte ni ibed ki woro mo ni ni en pe iparo gin mo keken en bene dong pe imito bedo ki laco mo keken i kwone. Co an atamo ni in inong cawa inywak kong ki lamegini matutut. Wac ki lamegini. En bedo kwe, en tye Gulu bene. Peke kany, tye wa Kampala. Wan bene wanonge ki Kampala. Pud wanonge en i ceng abic mukato e. An atero latin pa larema Kampala i cukul Seroma Christian High ma tye i Mukono ni. Odemanding pi an me rwatte keda ma dong kadi bed dong onongo ni ngo, olo onongo atamo ni kong dong acirwate ki lamegi, kong bed ka dong acito aniang kede mo mitine tye ni ngo. Ona mere pa lamegi onongo wa story pe mito lamegi onongo cako mere dong ki style me kissing gi timo ngo ngo gi kare onongo tye ki agenda ne. Ento ka atemo bedo lakite moni But mitine kikome no en tye mito nongo ocobbe kite en tye mite kwede. Now, eni bene, eni bene kelo wa i point ni myero wagwoko ne wunu, tutwalle wan jo en ma dong watye o i front line en me tela ni. Exactly. Nen, myero wagwoko ne because In bene komi obedo gum aguma, komi obedo gum aguma. Type dano eno ka onongo i nino ca-ni ngat ma degi opponent-ni mo aye oo nyaka-ni nongo neki Niang? Nongo neki o. Neno? So we need to be a little careful. Atye ki bik, atye ki bik ni dano, dano weng mostly mon, atye ki bik ni mon nyo lutino anyira gitamo ni oo kite calo Bosmic dong Bosmic nen calo curo lok onyo Bosmic loko lok ma kit man onyo Bosmic pe lworo ngat mo onyo Bosmic some of these women are being misled ni ka acito bot Bosmic ci ci mitina bicobbe but an ko awinyo lok bene kit ma ngat moni oloko kwede explanation pa ngat moni ki dong me aryo an acit ka exposing in for what for what Calo lok mogo waloko calo wan mapenduzi gi wan nga nga gi lutela madongo eno lunywar that's why sometimes an akaco gi atiti because gin timo jami anywar anywar ki gin lunywar mono dano now bulu lawota like in pe ni an omyero alweny i komi ka ka ma bal tye iye In bene ititta ni eni bal, ka ma nongo bal tye iye an bene atito ni eni bal. Now, latin anyaka-ni, according to it, kit in i narrating kede story eni ba, latin anyaka-ni mito akonya, pe ki cente keken. En gire kombeddi neno ne tye i cente. Ento latin anyaka-ni ka pe wakonyo, in future ngat mo biwano, pien nino mo cong i kom lamony mo nyo ladit mony mo, Ma cilo latin anyaka-ni ka kit kwo pa anyaka dong eno ni omyero en eti cene i yo me buto ki mako cal ludok ka dano ngat oneko lumony dwong kunywene ma giwoto i civilian ento nongo gitye armed gineko so myero kimiye tam wek pe opot i kom peko ma kit meno. An ka ao i gulu agoyo cim warwatte and then wanen kit me lok ki nyako ni I will be talking to her kadi tin bene abigone cim wabibedo ka lok kwede ki ngo ngo. Gin itima. Watute dong mateke, watute matek lok ma waloko bot nyako ni obed lok ma pe weko nyako ni medde ki circulating cal because Diki ma yam laming mo me ma bene onongo be pe bene ngeyo wa lok komi ma tye atir jingo iye kome, en nongo onongo access to cal mogo, access to ngo gi. So in bene at the moment dong kong bed dong ki wic me mostly bito mere nyako ni abita keken weki ka romo deleting jami mukene o deleting ngo. Jami ma kit meno myero pe gigwok i cim. Gin ma itima, lok eno madit dong an aweko i cingi kong, pien ni. Oketo genne i komi. In dong iwac ire ni, Kong dong iwac ire wek an abi engaging nyeri i yo weng, ento in dong gin itim kwany dong cel-li ki i cimmi. Kwanyo ma dong imiyo bota-ni dong oromo wek pe ibed i peko. Bed ka te imiyo ire bwura mo ni buc tye i gine, and it is true ba, pien case gitemo medo kero me case me cyber link, level case tye lamal ma pe lar. En that's the truth but gin the problem tye ni inge kol lutino anyira en ma dong guniango ni ka atimo kuman ci acamo ni sometimes they don't look at the repercussion they don't look at the consequences they look at the immediate thing ma gin mito ni ma en aye gwok cene ni so by the time ma dong nongo kicito ka mako en ki nga nga gi ni Nongo opoko gino bot lureme, lureme dong bayo abaya ki ngo ngo. It is a very serious embarrassment ba. Gino, gino ka wuliking o woko rac marac. First of all, I need to ask her ni opoko dong bot dano adi wek abed ki ngec. Aya, ka onongo pud peya opoko bot ngat mo, An dong kit calo en oketo gen i koma ni myero kong dong en ocak delete ngo. Ma be in wa wai delete ka dong dano moni otimo gini con niang ngo cako wai jali nen calo mito konyo laco lawote o. So the best onongo ene gin oweko apenyo ni nyako ni bedo wa kwi ka dong nyako ni bedo Gulu onongo acito mere wa Gulu abino Gulu ka abino Gulu engaging nyako ni ka engaging nyako ni onongo an atye liting jami an ki koma ki cim ineno we ineno because penyo ne mere ni ka anen gini ki nga ki cimmi kany ci atye liting weng ka dong ingeyo deleting kunyoni bene ka itye liting en wiye wiye eni ibalo cawa myero icit wa i file. I kom file kikome. Ee, myero icit wa i file ka i deleting. Koni ibi deleting wede moni me WhatsApp kany ki cwalo WhatsApp nongo me file pud odongo. Nongo odong dong. Ee, mitte kumeno. Now in, an abi goni cim waloko peko pa co rom. Peko pa co rom marac wi lobo ni. Abi goni cim koni cawa koni cawa adi? Par 11. Ee, we mi update. Abimiyi update. Awinyo nguta moni lilit, amito cito i ot yat kong ka rotone. Abedo tung Ulego ka ca, abedo tung pa bor, so pud adugo aduga. So an abilok kit kine cawa 11. Okay. Bal pe nongo kong an abedo a engaging en dyeceng eni waloko be kede, komedi bene abigone i kom cim. Gin itim ma pire tek ene tem bitone oniang anga gi ma en dong ecwalo, ka pe ocwalo pud iwac dong pe ocwalo ento kit ma oloko kwede bota. Kit oloko kwede bota dong ocwalo bot madam, ki an kikoma bene ocwala en clip eno acel ki cal mumako acel. Ki dong madammi, madammi in wacce mere bot madammi directly ni lutino anyira eno-ni gitye. Wacce bene wa boss mego waco ni lutino anyira eni tye ma gin gingeyo ni lutino anyira eni tye. So Tim pa latin nyako mo ma peke ki gange ce mito ni ibal mere gang pa lawote, en madam pe omyero onen ki wang matut. Pien wa an otim bene atye ki dako, ineno, ma dakona bene pol kare atito ire a lot, tutwal calo an ada atye celeb in mono pat, mon yele ayel mo, to an extent acako dong wot wa ki dakona acito i show wek pe abed ki blame gang, eh, now. An angeyo kit ma lutino anyira timme kwede wa botwa i show ma kun nongo iwoto wa ki dakoni ni mukene mito ibin, ibin ikwaki i kissing lemi onongo kitye ka mako cal. Ineno? Kong in ineno. So these women are there and pe aniang kit Lubanga bi konyowa kwede. Ineno? So ayela pe, an abigine, abigoli cim koni cawa mo otyeno. Apwoyo. Wek ka en kec ina apwoyo apwoya.